Ni bula vinaka tale na sema voli mai ena yakavi ni vakadromu siga nikua. Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas celebrating 90 years. E au Mika Qalobula. Ela no, the morning. E qo Demesi Kakaya. Kemuni vakabula tale tu ena veiwekani qo ena yakavi vinaka nikua, vanua cava ni veitokani voli mai kina ena yakavi vinaka edaidai, vakavinavinakataki na nomuni dau sema tiko kemuni tu mai. Right. Ena vakadromu siga, ena veiyakavi taucoko sara. Ni oti ga na digidigi domoni sa tarava sara tu ga mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi meda dau smile it up. Qai da dau ha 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 tu yani. Baleta ni cava? Ni levu era vosataki mai vale cakacaka. Wow! E kakana o nodra pending report. Ia ni sotava tu eso na mataqali veidredrevaki vaka oqo. Da tukuna ga dua na marama tai a cakacaka tiko ena Accelerator Sports mai Valelevu. Tukuna o koya, so na gauna eda dau vosataki mai vale cakacaka. So na gauna eda sotava na dredre vakavuvale. Da gole tu yani vaqo, vabibi na marama tina, da na lai vakasamataka na cava tale me lai saqa. Qori. Osooso tu yani na vakasama. Na veidredrevaki da dau cakava na Dredre Ga Mo Cegu. E keimami mai dredre wale tu ga kina. E kauta tani na loma qo. Dina sara. Se vakacava? Marama tina taucoko sara ni sema voli tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Donu vavinaka. Vakarau toka beka qori na kena vakasaqari. Na vakayakavi vuqa vei keimami, keimami sa qai suka tu yani qo. Donu. Vakarau tu beka mai so na ka ena makete. Right. Vagolei tu yani na vakanuinui vinaka levu ena vuku ni qaravi itavi. Qaravi toka mai qori vale ena yakavi vinaka edaidai. Na nodra raici na gone. Mai, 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 na itavi ni vakasaqa, na isulu. Right. Na veika valalalai kece vaya. Dina mada ni sega ni dau raica tu o ta. Right. Ia, keimami sa vakavinavinakataki kemuni. Biubiu mai na mataka lailai sa tekivu wase na cakacaka, luve, qo au na suka bera mai nikua. Right. E ko mo sa na liu mai na ka ga qo mo cakava, mo vakasaqara toka na kakana dina. Au lesu mai qai kauta mai na icui. E? Right. Donu vinaka. No, e ko tukuna vaqo, Elenoa, dina mada ni sega ni raica tu o ta. Na cava e sega ni dau raica tu o ta? Sega, vuqa na gauna o ta dau vakawalena tu na cakacaka dau qarava tu na ivale. Right. E? Ia, na cakacaka bibi, na kena samaki, na kena tuvani, na kena savasava toka ni nomu isulu. Right. Kei na veika lalai ena loma ni vale, tautuba. O nana. Ke savata na misini? O ta tale ga dau savasava? E cava dau savata o ta, ko savata, ko savati koya ga. E? So na gauna ni yali tu na na, o ta e savata na bikini. Right. O ta e savata na isulu ni gone, savata. A? Eda qai vakasamataka. Io. Na gauna da oti mai kina ni kakua ni beca na itutu vakatama, e? Io, dina sara. Keimami tale na ta keimami dau veiqaravi. Right, mai, mai, mai. Na gauna ni oti mai kina nomuni, vaka muni lesu mai valenibula. Ena lesu mai na kunekunetaki kawa. Lesu mai, keimami sara ga keimami tu vou yasamuni. Right. Sava ni bikini. Ko tu tukuna o tua Michael Rendo, rest in peace. Na gauna e se qai vakasucu oti mai kina o na. Na gauna ya o ta me tiko sara ga e maci vale kuro. The most beautiful time of a lady is when after pregnancy. So, na cava, kevaka mo ni tiko mai na koro, mo na, me dua na bui ni gone, me na bui ni gone, se qai, ko tukuna o Michael. O iko na moci vale kuro, na cava mo lai tiko kina e saina? Na veiqaravi. Io. E yaco na gauna o na via keveta kina na papa. Right. O via reguca. E ka marautaki e loma ni matavuvale. Io, dina sara. Sa keveta ga mai valenibula, sa reguca, sa koya. Ni sa yaco mai vale, kakua ni lai keveta tiko na loma ni tunamu. Sega, iko na must, iko na vinakata mo lako beka ga o cemuri baleta ni na lauti koya na kumimu, e. Io. Koya ni vakavuna kina na dau milamila, right, dau tonotono na baludra. Toka ya na veitalia, tukuna vaqo, mask tu yani. E, mask tu yani? Io. Vaka mo ka COVID-19 tu yani. Io, mask na matamu. Io, vakanuinui vinaka tu yani vei keda na marama. Io, kei iko no, ni tu kei me vaqo, me na sa buta na vaka. Vakadua? Mai vale. E, au ga dau cakacakataka tu na noqu gauna. Right, right, right. Noqu suka tu ga yani qo na mataka lailai. Io. Lako i vale. Au sega tale na moce. Right. Sega tale na moce. Da vakasamataka au sega tu na tolu na mataka lailai. Donu. Suka yani a sa lai qaravi sara so tale na cakacaka. Ke katakata na siga. Ia. Lili tuba na isulu. Right. Caka na sigasigani. Sa sa mai ke, a sa caka kece sara tu ga. Sa caka na vakasigalevu. Right. A sa qarava sara tu ga na vakayakavi. Right. Sa qai mai qo. O sa qai mai qo. So na marama era na dua vata tu kei noa nikua, e? Mai. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na nau, na itavi levu ni qarava tu loma ni matavuvale. So, right, sa tu na oca, a tu io sa vaka me sa matau tu kina yago na cakacaka. Right. So sa sega ni rawata mada ga mera tu vakadua. Donu vinaka. A lako tu ga na cakacaka, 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 ni ra qai tu vakadua sa rawa ni ra tauvimate. Right. Dina sara. A vinaka me ra kitaka tu ga na job. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na nau, na qaravi itavi levu, na na, na bu, na qei, na bubu, e. Donu vinaka. E, na itavi levu. Qo ni o koya vaka qo, sega mada ga vale qo, mataka tale cakacaka. Io. Kena ibalebale ga mo na balance taka tiko na nomu yadra vata kei na nomu moce. Ia, o qai gauna ni kana vaqo me qai caka tiko na vakayakavi. Sa kana moce moce. Dau biti au sara tu ga na via moce levu. Na cava e dua na ka o ni dau gadreva mo ni tukuna tu vei keimami na ta, vaka ni dau sotava tu na dredre, wisi mada ga me dau raica tu na yasana qo ta. Io. Ka dina sara ga, e? Na cava? Dua na nomuni yasana na marama, ni dau raici keimami na tata. So na gauna mada ga me keimami vukei tu. E, kevaka keimami sa qarava tiko na veicakacaka ni vale vaya. Me lako mada ga o ta, ei, me, mai, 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 dou sili na gone. Ia, so na ka vaya. Baleta so na gauna o ta sa dau, na, vaka me ira na gone, vuqa vei kemuni na turaga. Sa dau lako ta ga me sili na ta. Sa sara tu ga, me, E vaka ni sa, e tavi ni na. Right. O ratou na gone sa nomu itavi sara ga na. Sega. Na ka qo e meda veivuketaka, e? Right. Na nodra tuberi, nodra qaravi tiko na luveda. Na itavi e loma ni vale, e tiko na itavi ni ta, tiko na itavi ni na, se itavi ya meda qarava vata kece? Da qarava vata kece tiko. Ia, na vuku ni na veivakani na loma ni vale. Right. Ia sa neimami itavi ga na marama, baleta kemuni sa cakacakataka tiko mai na ka, e? Io. Ia neimami itavi ga. Ke ni sa curu tu mai na katuba, a rawa sara ni keimami lai luvata na nomuni vava. Io. Bula ga e tu na nomuni vava. Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas, celebrating 90 years. Ia, tomani ka vakauria na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka edaidai, na veitokoni vinaka nei Punjas. Celebrating 90 years. O cei dou vakamasulu vakalevu, o ta se o na? Sega, na kena qaravi na itavi. Kena qaravi na itavi. Io, kena qaravi na itavi, kevaka dou vakamasulu tiko vakalevu o ta. Right. Baleta ni vuqa na ka keimami gadreva tu na marama tina, me vaka ga au vakaraitaka tiko i liu, e? Mai, mai. Ke rawa ni ra veivuke tu mada ga me baleti ira na gone. Kena ikarua, suka mai vaqo na cakacaka. O tata ni sa savasava tu na cava, na loma ni vale. Io. Biuta vavinaka toka nomu vava ena vanua dodonu me biu kina. Right. Baleta ira na gone era cici tu ga vaqo, ra tacaqe na wa ni vava. Io. Era lotu, era mavoa, era tagi. Io. Oti ga tukuni tale tu mai o tata. Raica na gone. Io. Ia, lako tale na nona, vaka me double job tale tu vei keimami, e. Right. Na isulu ni sa lutu. Io, lori vamalua. Biu sara vavinaka ena vanua vakarautaki me dau biu kina na isulu duka. Right. Ia, so na ka lalai sara vaya. Vakajinijinitaka ya? Io, keda ta dodonu meda na raica na yasana ya. Sa boi toka mada ga na vava, biuta yani tu va. Wele, me suasua. Me uca lako tu ga na sinai. Qai uca tau tiko e bi. E bi. Qai uca cagina. Ia, e dua na tikina bibi meda na veivuke kina o keda na tata, e dua na itavi bibi dina era qarava tu na nana. Io. Da kila vinaka levu na gauna sa dau vakatubu veibatu loma ni matavuvale. Right. Na mataqali vaqo. Ke o kila ni dua na vanua warai ni o cigi kina mo botana ena vuku ni vasaqa, vasaqa kakana. Io. Sili na gone. Yani tu na isulu ni mataka me baleti ira na gone era lako mai vuli. Kei na nodra tuvalaki vakamatau, baleta e so vei keda ni da qai vagaya. Io. Laiva au sa oti mai qo, a rauti au sa tu ga qo. E so mada ga ni sa ra vakarautaki tiko mai qo na gone vuli, se cici tiko mai o tata. Ei, e vei na noqu isulu, e vei noqu medara, medara i vale cakacaka. Beleti. Sa sera tiko, e. Vei noqu beleti, noqu beleti. O. Io. Sitokini. Na, dara maka mada sitokini. Dara maka na sitokini, ve. Io, sa noqu na vaya, me lai vakamenimeni tiko, sa gunu ti tale tiko, e? Io, ka sa na ka lalai vaya, kemuni sa nanuma sara ga me ka kece ga me sa caka tu vei kemuni. Donu vinaka, donu vinaka. E so vei ira na turaga tama, vei keda na turaga tama, ena dua vata tu na vakasama qo, qo na ka era gadreva tu ira na marama, na noda bula ni veisiga, meda dau veivuke. Sa rauta na vakamenemene, sa qaseqase mai na vu ni batida. Donu vinaka, donu vinaka. Sa rauti ira ga na gone ni ra se gone, dodonu meda veivuke tale ga kei na kena qaravi tiko na noda matavuvale. O cei dau levu na nona lako na weekend? Qo, qo, qo. Ta, se o na. O cei tiko matavuvale vata kei ira na gone? O cei levu na nona lako? Sua na cakacaka, levu vakareseni tale. Taro. Sara ga na out, e? Io, vaka mo lako tu, vakaveitalia. Lako tu na vava. E? Ia meda. O cei dau levu na nona lako? Me lako na vu ni vaqarai ni dua na ka cakacaka se lako ga na nona lako na ituvatuva se ni. Lako tu ga na nona ituvatuva. Levu ga na lako ni ta, levu ga na lako ni ta. Io, mai. Suka na cakacaka na vakarau buka, kava ba, vakarau wai. Dua tale na soqo i ke, i vaka. Io, Siga Tabu tale. Siga Tabu tale. Tu ya dua sara Siga Tabu qai tu vadua kina i vale o ta. Ta? Ta, sini, team bonding. Tale ga da dau veivuke. Io. Dou tukuna o Emily, team bonding. Io. Da qarava tu kina noda itavi, levu na gauna eda tu vaqo, ni ratou qo ratou na nana, tu se biuta keitou, tu vaka tu sa madua. Ni carubi tu dua na mata lagasere vua na dua na konakona, ni sa nomudou tikotiko, se dua na soqo, drau tiko vakaviotini. Sini bera o ta. Okay, au sa lako mada. Ena rawa vei na me na tiko vata kei iratou na gone? Okay, o ia, okay, mami tu ga vata kei ira na gone. Okay. E neimami, vaka keimami sa neimami tu ga. Ratou ka tiko. O, dou, au a tiko vata kei iratou na gone, au sa lako mada. Ena rawa vei na me na tiko vata kei iratou na gone? E rawa. E vata keimami tu ga vata kei ira na gone. Okay. Keimami ga ni lako tiko. Sorry na out vei ta. Lako. Okay. Ni caka tiko vaya na soqo i sa na dua, tukuna o na. Ta tiko vata kei iratou na gone, au lako mada o yau. Ena rawa vei ta me soli na me lako. Me lako na? Io. Ena vakatau tiko na nomudou veiwekani. Io. Ni dou sa mai tiko vata na yasa ni vale, dou sa neighbour. Sa nomudou veiwekani kevaka dou sa cau oti. Matai. Ke tu kina nomudou cau, dou sa cau oti. Sega, qo sega ni cau. Qo vaka ga me dua na kama bera, caka tu mai na konakona sara. Rogoca na ma Rachel. Iko ta tiko vata kei iratou na gone. Au sa lako mada. Na rawa ni lako sega. Ena na via dredre toka, e? Io, ni tiko ya o ira na gone, na main thing tiko loma ni matavuvale na gone. Io. Sa tiko vata o ta vata kei iratou na gone. Io. Sa tiko nona, iko tiko vata kei iratou na gone, bogi nikua lako mada o na. Baleta sa levu toka na nomu lako iko ta, nikua tiko mada vata kei iratou na gone. E na tu ni siga na kava bera gone si. Na bogi, na bogi. Na toka vakadua kere kere. Au na qai lako sere, au na qai lako sere toka ni viko. Na ka ratou ni cakava o ratou mai na vanua ni kava bera, au ni cakava. Vakavinavinakata na danisi, na lagasere, na meke, na cava kece. Koya ga ni lako. Ke dua na vanua mo uku kina, uku vei Ta. Ke dua na vanua mo seki kina, seki vei Ta. Kena ibalebale, na rogoca na nomudrau isesetaro. Io. Ena viavia rawarawa toka vei Na na soli Ta. Io. Ena via dredre toka vei Ta na soli Na me lako. Formula, formula makawa. A? Ena formula makawa, ena sega vakadua ni veveka, ko na formula ni sere o Ta. Io. Ni sere o Na, ena dredre, baleta o koya e vaka dua na responsibility levu. Io. Ni nona dodonu me na tiko i vale, me kemudou tiko vata. Io. Baleta na responsibility e sega ni tiko vei Ta. Ni o Ta ni yali, io, e sega soti sara ni vakatarogi mai vei iratou na matavuvale. Io. Ni yali o Na, na Ta, o ratou na gone, tarogi Na. Me qai release taki vaya o Na, me qai lako toka mai na dua. Io. E levu o Ta, e levu. Cau iri rua na kiliti ni katuba. Isa, na vabutubutu. Io, vabutubutu, na vacunucunu. Me dredre toka, e? Io. Vata ni kevaka va, okay, kevaka drau sa deal oti. Au sa na lako tu ni yakavi, sa cakava ga noqu cakacaka. Right. Koya sa na qai rawarawa kina toso. Me vakasauritaki vei vaya. Io. Sa na via dredre dina. Baleta ni tu wale tu ga vakasauri o lutu. Io. Qai lutu, qai lutu. Kevaka lutu o Ta, set tu, e? E vaka normal. Na set tu vei Na, e? E, a raica ko sara ga ko veivale qai tiko. Io. Ke lutu o Ta e normal. Ke lutu o Na e sega. Na cava e normal kina ni lutu o Ta, sega ni normal ni lutu o Na. Qori. E lutu o Ta, baleta o Ta e sa levu na gauna e lako. Sa vaka e matau tu na bula ya ni toso. Kena ibalebale. Koya tale ga na lesu mai. Ena mai raica na matavuvale. Io. Okay, na ka leqa duidui kina. Vai. Ke tiko o Na e loma ni vale. Right. E lako o Ta. O Ta na vale lai ga mai Iro. Io. Vale lai ga mai Iro. Io. Vale lai ga mai Iro. O Na na dredre vakadua ni mai Iro. Io. Baleta ni kamica tiko vei koya na vanua tiko kina. Io, Ta sega ni kamica vua. Ena vale lai ga mai Iro ni lomaleqataka tiko na loma matavuvale. Ni qai sere o Na. Io. O Ta me lai Iro lesu. Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas, celebrating 90 years. Vinaka ni bula vinaka tale na wekada ni sa qai dola wale si mai na yakavi nikua. Dola vinaka. Yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu, vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara cauravou. Right. Siga Vakarauwai sa oti. Mai. Sa lai siri sucu na bilo. I vei? I na matatimi ni Redwater. Sa dina. South Rugby Union. Sa dau kece tiko. Sa mai cava sara Siga Vakarauwai sa oti. Me vaka ga qo na soqosoqo ni rakavi Tailevu, se right. Ga qo. Ratou sa mai qaravi oti na tikina o Kubulau, right, na tikina o Wainunu vata kei na tikina o Nadi. Rau qai mai fainala. Bula re, bula re. Na matatimi ni Nasolo vata kei na matatimi ni Redwater. Sa dina, mai na koro. Matatimi Redfish vata kei na matatimi ni Waivure, rau combine nona kawakawa kei na Bunikadabu. Na Redwater. Mai maroroi kina 17, 13. Qito vinaka. Sa dina. O sega wale ga ni qito me vakayacori kina na kena sagai na ulu ni covi. Right. Dua tale ga na yasana e sagai me tagutuvi kina ka vakamalumalumutaki na waigaga ni veivakamatenitaki. Right. Io, dina, dina. Kei na nodra vakaososotaki na cauravou, so na ituvatuva. Me vinaka ka mera kila ni ra kauwaitaki tiko mai vei ira na veituraga bale. Donu vakavinaka. Ena loma ni tikina e tolu ka ra vakaitavi tiko ena qito. Right. Ni me vakayacori gona sa mai vakacavari. Right. Ena siga Vakarauwai sa oti. Vakanuinui vinaka tu yani, vinaka vakalevu sara na kena qaravi tiko ni tavi kemudou ni vakalesilesi, na vakasama momona, ena kena sagai mera maroroi tiko na cauravou, ena vuku ni kena tarovi na kena vakayagataki tiko na waigaga ni veivakamatenitaki. Vakabula tale tu ga vei Lucio Tauvoli kei na Red Sanders, mai na vanua levu Australia, kei kece na wekada timi ni Queen Vuaka. Right. Kauti mai na tikina Wainunu, kei na timi Nasolo, mai na timi Nasawana kei Sawani. Right. Qaravi tu kina na kena qito totoka vakaoti. Da vakacavari na macawa sa oti, vakaraica toka na iyaloyalo ni nodra danisi na ira na cakacaka na otela. Right, malolo. Mai malolo. Qori. O, vakaciri loloma. Kevaka mo ni a cakacaka tu na otela, o ni sa tu i kea. O, vakadua. Right. Sa ni libu. Sa ni libu, sa ni libu, sa ni libu. O ni vinaka tu yani vei kemuni kece sara veiqaravi na dua na itavi levu ra qarava tu ira na cakacaka vaka na otela. Na nodra vakataukenitaki o ira na noda vulagi sara. Dina sara, dina sara. Vakanuinui vinaka tu vei iratou na matatimi ni Hilton. Hilton, right. Ratou qaqa o ratou ena volleyball. Right, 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 right. Na matai ni gauna. E tukuni tiko mai o na vugoqu, koya cakacaka tiko i Hilton, matai ni gauna. Right. Me fainala ga na team one kei na team two. Sa dina. Na Hilton one, Hilton two. Hilton one, Hilton two. Sa dina. Rau cabeta vata tale na fainala. Sa ka vica na yabaki ratou taqomaka tiko na ulucicovi ni volleyball. Na Hilton. Hilton. Rau qai fainala na yabaki qo. Rau fainala ga o Hilton ga o Hilton. Aya, o sara ga e tubu. Na ratou timi ga mai, team one, team two, rau mai fainala tale. Wananavu, wananavu. O ni vinaka tu yani, vinaka vakalevu sara na qaravi tavi, vinaka vakalevu sara na kena lai marautaki tu na nomuni sotasota ena mua ni macawa eda sa mai vakananuma. Tuvatuva ni siga ni sucu. Ia, siga ni sucu na koro. O ni na tokalau? Aha! O ia. Me vaka ga ni sa vakaraitaka tiko, ia, sa bula le, e sa rua tiko na koro, ia ko keitou na lai siga ni sucu tiko i Tobuniqio. Dua na, oi! Ia, Tobuniqio, Vatawase, Malabi. Sa dina, sa dina, sa dina. Baki qo. Baki qo. Kevaka e dua na vanua e lala. O raica ga kevaka e tolu na siga, kevaka dua na gap ya tolu na siga. Vo levu, ke o siga dua mada ga na koro, vo levu. Right, dina sara. Dua tu na bula levu ya. Vakadua. Red Fish. Red Fish. Red Water. Red Water. Ratou sa keitou veitala tu na noa, vakacava, na break up party ni gauna cava? Na qai vakadeitaki lesu tale yani. Right. Right. Au vinakata tale ga meu bau gade tu na koro. Right. Au kauti iratou tu na Bolea dua na bulumakau. Bolea dua na bulumakau. Bolea dua na bulumakau me moka ni koro. Moka na bogi. Moka na bogi, muri koya na. Ia, lai qaravi tu kina, au vinakata tale ga me ratou lai sereki tu na gone na vuvale na koro. Right. Vakabauta ni levu tale ga vei iratou mai na koro. Dou lako kece? E, keitou via lako taucoko. Ia, na se vakatau tu, na se vakatau tu kevaka au osooso o yau. Ia. Ia ratou na lako na veitinani. Right. Ko na ka ya ko dou lakitaki tiko vua. Ia, vakamatautaki na gone na koro, e? Dui tutu. Lako koya. Lako ratou na veitinani, tiko moka. E na vakatau tu, e sa matau tu, e na vakatau tu na cakacaka, e? E sa matau tale tu ga vei keirau ya, sega ni macala. E keva, baleta ni dau mositi keda taucoko o ratou na, o ira na lewe ni vanua, nodra qaravi. Ia, sa dina sara, dina. Ke na itavi toka baleta kemuni vinakata ni voleka tu ga qo na koro. Qo dua na turaga au raica toka qo, dua na ka na vakamenemene toka qo. Vakamenemene ka vakataba. Au toka lako, ni Vakaraubuka ga au gole. Na vua. Ruarua, e? Sa noqu, sa noqu. Gauna ga au lakolako, lesu tale mai. E, vaka qo. Totolo, e? Io, totolo tu ga. Qai ga ni lai rai na koro, lesu tale mai. E, koya ga vaqori ni dede toka sa yaga me na dua na gauna meda na gade kece. Au sa tiko na siga ni vodo tu mai na mataka lailai ni koya na transport, sa vakasamataka tiko kevaka e rua na siga. Lako ni Vakaraubuka, e ka musuka bogi. Io. Vakarauwai kei na Balebale, sega ni rawa ni rua na siga, vinaka me tolu. Right. Mo qai lai lesu mai na siga. Sega, yaco ga na Vakarauwai, vakayakavi, vodo tale mai me Siga Tabu. Vakalusi curu tale. Ia, levu na vanua da tuvatuva kina meda na gole kina ena mua ni yabaki qo. Sa veivakananumi tiko vei kemuni na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka edai. Vei kemuni na draiva, maroroi na lawa ni gaunisala. Dina. Levu sara na vakacala ka yaco tiko, da rawa ni vakavinaka tiko na noda vakolori. Cici tiko mada ga ena totolo e vakarautaki vei iko. Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas, celebrating 90 years. Otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, ena veitokoni vinaka ni Punjas, celebrating 90 years. Au tale Mika Qalobula. Elena Domoni. E qo de Misi Kakaya. Koni ni vinaka tale ena vuku ni qaravi tavi ena yakavi vinaka nikua ni sa voleka mai na vuli gunugunu, sa levu vei keda na tuvatuva ka Moniti, Tusiti, Vukelulu, Lotulevu, na veivanua eso meda na qai kina. Na veika baba era sa dola, nodratou ka baba qo mai 7 to 7. E dola tu ga na One Love. Monday to Monday. Dau sogo ni Siga Tabu. Siga Tabu tale ga. Ia, ni vaka me dou qili sogo sara tu na mataka lailai ni Siga Tabu. O, cavuka na bra ba? Cavuka na bra, koya lako tu. Anytime, anywhere. Anytime, anywhere. Vakanuinui vinaka tale ena veika baba, sa levu sara tiko na vakatubu bisinisi. Right. Vei keda na iTaukei ena vuku ni veibisinisi eso vakabibi tiko ena kena qaravi tiko na itavi me rawa tiko na bula ni vuvale vei keda yadudua. Mai, ra tale tu ga vei Ezekiel, Ezekiel. Ia. Ezekiel, Chocolate. Sprinkler. Right. Good morning to you, Ezekiel and the family. Right. Joining this afternoon. Sa mabula, sa mabula. Sa mabula. Right, right, right. Yeah. How's the people in Kadavu? Good. Bula mada vei iratou. Ia, bula vinaka na sema voli tu mai Vunisea, na vuku ni qaravi tavi. Right. Na liga ni lawa, na tabacakacaka ni bula, ni dau vata voli toka mai ena yakavi vinaka nikua, mu qara gole tu mada ga. Right. Na laki na renovations ni valenibula, na kena veivakatorocaketaki, e? Donu vinaka. Qaravi tiko ena yakavi vinaka nikua. Right. Vinaka vakalevu na sema voli tiko mai ena Dredre Ga Mo Cegu. Right, vinaka vakalevu sara. Vakanuinui vinaka tale vei keda ena yakavi vinaka. Cava e tukuna tiko? Dua tale ga na dau teitei, dua na dau teitei tale ga, lesu tale toka mai qo, vakabula tu vei Busa Kiusavaka. Io. Kena vuvale vei Buba Seva, vinaka vakalevu sara sema voli mai na Viti FM. Right. 92.2 FM, na ilesulesu mai Australia. Right. Vakanuinui vinaka vei kemudou na lewe ni vuvale. Vakabibi tale ga vei Kase mai New Zealand. Se Kiusavaka kei na Gas Us. Isa. Vinaka vakalevu sara sema voli mai. Kei na itikotiko vakaturaga mai Lowalowa. Dou bula, dou bula. Vakabula tale tu ga ni qo na marama tai qo, marama ni, io, marama ni Vaturua, Vaturua. Isa, Nakelo. Io, Nakelo Tailevu, na vakabula tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Qo dau veiqaravi tiko ena Accelerate, qo mai Accelerate Design. Mai Valelevu, vinaka vakalevu sara na kena dau digitaki tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Marama qo e ulu sara tu ga vakaviti. Dabe sara tu ga na nona buini ga na marama qo. Vakavinavinakataki vakalevu. Na nomuni dau digitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu. Tukuna o koya ni dau dredre wale ga. Na nomu dau dredre wale ga. Io. E vakavuna na neimami dredre. E kauta tani sara ga na lomaocaoca kei na bibi. Kena ibalebale o keitou sa vaka tu na nasi, nasi mo dredre mada ga. Nasi dredre. Io. E? Na vakabula mada vei ira na marama nasi. Io. Era sema tu mai ena noda veivalenibula taucoko sara. Ni o vakarau cula vaqo. Ni o raici marama nasi ni dredre wale ga mai. Ni vana mai marama nasi. O, vana i au marama nasi. Se cava? Veitaravi mai na icula. Vaka vakarau ni vana i tau ni mela basa. O, dua na turaga qo, na vakabula tiko ni meu bula sia mai Macuata. Au vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na tauni, au mai tauni mai Labasa, au sa qai laga kina qo na noqu cakacaka tiko, e. Right. Ena vuku ni veiqaravi mai na yasana i cake, yasana i, koya one way. Oh, yeah. Dua ga na gaunisala balavu. Io, bau balavu vinaka toka. Balavu dina. Na vanua ya. Na vanua ni, vanua ya, vanua vakarerevaki e liu. Hey. Dua na italanoa qo, talanoataka tiko vei au dua na cauravou ni Vanua Levu qo. E kilai tani tu mai ki Labasa o ira na cauravou mai Nasekula, vata kei ira na cauravou mai Wailevu. Na vanua vakarerevaki ni ra dau gunu. E, ni ra vaka me nodratou yasayasa. Nodra yasayasa. Ira sa tukuna Labasa qo na neimami qo. Vakacaca tiko, ni o gole yani vaqo lai gunu i kea, kevaka gole mai tuba mai Caudrave se mai Bua, ni o gunu i kea, mo qarauna vinaka. Na yale na nomu vava, na yale na nomu kaloko, na nomu se talevoni na cava qo. Kua ni o noka vakaca. Na button. Kua ni o noka vakaca. Baleta ni ra gone vakarerevaki na gone mai Nasekula. Vakabula tiko yani mai Nasekula mai Labasa, me au bulasia. Dua sara na gauna sa rogoca mai dua na turaga ni Wainika. O Senaka na yacana. Ni sa ra vakacaca tiko na loma ni vanua ni vakaqami koro. Sagana. O Senaka. O Senaka. Io, vaka ga mai Korovou, mai Bulanibele. Vakacaca tiko ena so na cauravou ni so na ko vaka iratou mai Labasa qo. Keitou na, neitou qo na tauni, neitou qo Labasa. Io, o Senaka. Butuka tu. Keitou butuka tu. Mai Caudrava o koya. Sa qai mai Wainika. Sa qai gole yani o koya na bogi ya, sa tukuna o koya na nikua me na qai macala mada na vakacaca ko ra cakava tiko na gone ni Senaka. Gole yani o koya, curu i valedanisi, gunu vata kei ira, vica ga na ka ya, sa vakila o koya ni sa via nunu na qavokavoka. Right. A toba mai loma ni dau. A toba mai, a toso mai tuba. Io, e dua na cauravou mai Labasa, e dau kilai tani tu o Ca. Right. Au kila ko na kilai koya. Ca, Ca, turaga kilai levu. Tamata kilai levu, yaca rogo levu mai kea. O koya ni vosa ga vakadua, ni kaila ga vaqo, ruru kece na gone. Io. Sa dina. Io, o Ca, first fighter. Io, Ca. O Senaka. Io. Koya sega ni kila tiko ni tiko tale ga kea o Ca na siga ya. Io, right. Koya sa gunugunu ga mai valedanisi ya, siro sobu mai, sa qai kaila mai o koya. Turaga lekaleka. Tawa vinaka tu na yagona. Io. Tabana mawi, dua na Dua na ruve. Rapete, io. Ko sa na qo two piece. Ia. Skal, toka vu domo na. Oh. Toso mai o koya, nona toso mai loma ni tauni. O cei vei kemuni na gone, me vosa ko Vanua Levu. O cei vei kemuni dau vakacaca tiko e loma ni tauni qo e Labasa? E, sa sega ni dua vosa. Ua ni dua cava vei au. Ua ni dua cava vei au. E, ua ni dua cava vei e. Kua, kua, au maka ni sikata. Maka. Maka. Totoka. Cauravou ni Nasekula sa ra toso ga vaqo. O cei me vosa? Toso mai. O cei me vosa? Toso tu mai o koya. Io, mai na dua na vale sa na dani sara mai ira. E gunu tu kina qo ko sa. Right. Sa rogo tiko kina mai na domo ni sa rogo tiko mai loma ni tauni. Vaka ga ko na ka tukuni vanivola, dua na domo sa rogo na veidelana sa kanikani. Oh. Sa rogo dodo tu ga na domo i Senaka. Right. A voleka sara na ko, io, mai na vale dani sa ira. Tara mada ga na taba ya, voroka. Dua tani. Oi, voroka ga vaka mai na ililo. Gunu tu ke o Ca. Gunu tu o Ca. O cei na tamata kaukauwa me duri mai mataqu? O cei me vosa? O cei me vosa? Dua e vosa. Voleka sara ga yani vaqo, vanua ravi tu kina o Ca, dua na duru sara ga vaqo. Dua tu ga vei Ca na dua na kena. Sa sisa, baci kaila tale o koya. Kendra life. Kendra life me tavoka. O cei na tamata ravi tu kina o Ca, viavia levu qo e Labasa? Right. Qo, sa, o na tu ko Senaka na turaga ni Wainika. O cei na tamata viavia levu mai Labasa me duri mai mataqu? Sa sini bera mai o Ca, sigi levu sara ga na mena kena. O cei o iko? Me sa. O cei na gone qavuqavu vosa? O cei na gone qavuqavu vosa vosa ena? Raica ga o koya qai raici Ca. Sini bera koya. Maka! Me kua ni kai Viti, me kai Idia ga. Ala muquni. Dredre Ga Mo Cegu sa na mai cava ena yakavi vinaka nikua. Na keitou tale ena yakavi ni mataka. E o Mika Qalobula. Elena Domoni. E Gode. Na Valevu sara Punjas, celebrating 90 years.